Malawi Today. Ndi siku limene Amalawi aziwe kunena kuti a opposition ali ndi welfare yawo kapena ayi. Ndi siku limene ife tiziwe kunena kuti Malawi akupulumutsidwa kapena ayi. Ndi siku limene tiziwe ife kunena kuti umphawi umene uli nawo Amalawi upitirira kapena ayi utha. Ndi siku limene Amalawi aziwe kunena kuti ma opposition leaders cholinga chawo chofuna kumakaperekera makalata kuti ayimirire nawo zisankho, cholinga chawo ndikufuna kupulumutsa Amalawi kapena ayi. Lero ndi do or break. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni ino a opposition kunena kuti ngati simupanga zimenezi zofuna kuti mugwirizane mupulumutse mtundu wa Amalawi, muziwe kuti Amalawi sazakukhululukirani ndipo sazakukhululukirani ndipo sazakukhululukiraninso. Zimenezi ndiye muziziwe. Ndipo message yanga ya lero, audio yanga ya lero ndikudziwa kunena kuti anthu ambiri akondwera nayo. Koma few individuals, anthu a satana, anthu amene akutidwa ndi chinyengo, anthu amene asambiridwa mankhwala, anthu amene satana watengera ku midima, ndi amene ati akwiye chifukwa akuchita kuonesera anthu kunena kuti amadana ndi chilungamo. Ndipo ine ndinena chilungamo chokha lero. Wodana nacho adane nacho, komanso ogwirizana nacho agwirizane nacho. Ndithokoze kwambiri Mayi Joyce Banda kuti ndi mayi odzichepesa, mayi amene amaoneka kulikonda dziko lache. Ngakhale manifesto yache mukayimvesera ya PP iyo mupeza kuti ndi manifesto imene ili ndi welfare of the people. Ndi mzimayi amene ukamamva kulankhula kwache akuoneka kuti ali ready to work with anyone for the sake of Malawi. Komanso ndimuthokoze uja Enoch Jehana, ndi candidate amene alibe greedy, akuchita kuoneka kuti Enoch ali ready to save Amalawi. Enoch Jehana, Mulungu azimudalisaso, akamapitirizaso kukudalisa iwe Enoch, azimudalisaso Joyce Banda, chifukwa ndino asogoleri amene mukuoneka kuti muli ready to work with anyone. Tithokozeso asogoleri ena a opposition amene akuoneka kuti ngakhale sanalankhule koma ali ready to work with anyone. Koma ndafuna ndibwereze kunena kuti ine ndimangonena chilungamo, ndipo siku la lero mulisunge Amalawi chifukwa lizapita mu history kuti ndi siku limene lilapa 24 July limene Amalawi anatengeredwa ku ng'anjo ya moto kapena ayi. Uthenga wanga wa lero upite direct ku chipani cha DPP komanso mtsogoleri wake Peter Mutharika. Chilungamo nchonena kuti ichi tikachifuna kuti tichinene chilungamocho, Amalawi akufunanso kuti Peter Mutharika atalamula dziko lino. Ichi ndiye ndi chilungamo. Ukamapanga kafukufuku ukapita pena paliponse anthu akuchita kunena kuti ife sitikumufuna Lazarus Chakwera watizuza. Ngakhale ulo maiko akunja, Amalawi akumeneko komanso anthu ena amaiko akunja akuoneka kuti chipani cha MCP sakuchifuna. President wao Lazarus Chakwera sakumufuna. Anthu amene akumufuna kuti alamulire dzikoli ndi Peter Mutharika. But akunena kuti Peter Mutharika musapange mistake yopita nokha yomusankha running mate wa mujipani mwanu. Akunena kuti mukangopanga zimenezi ndiye kuti ino mwapereka blank check kwa Lazarus Chakwera amene ati apange zinthu zoopsa, amene ati azichite pushi kuti alamulireso dzikoli. Akunena kuti inde mukapanga kafukufuku anthu akuoneka kuti Peter Mutharika ali pasogolo ndipo zisankho izi zikumuchita favor. Koma kuti musapange mistake ya DPP kuyenda nokha akuti for the sake of Malawi. Andiso ine ndikukuwuzani kuti for the sake of Malawi Peter Mutharika siku lanu ndiramawa limene muti mukapereke mapepala. Ndi siku limene liti mukapange do or break. Mukangopanga mistake, mukungoyipanga mistake imene iyi muziwe kuti mwayika Malawi pa mavuto.
Amalawi akunena kuti mupite kumene koko ndi candidate wa chipani china, ndipo inu a opposition nthawi yokuti muombole Amalawi ku bondage imene ali nayo ndi imeneyi. Koma uthenga waukulu ukupita kwa Peter Mutharika, chifukwa ukamamvesera anthu sakunena kuti tikufuna DPP, ayi akunena kuti tikufuna Peter Mutharika alamulire zikoli. Ndipo Peter Mutharika ngakhale kuti muli ndi mphamvu, muli ndi prerogative yosankha candidate running mate amene mungayende naye. Muno Malawi muno muli makandidate awiri wokha amene mungaende nawo, ndipo zili ndi inuyo kuwasankha amenewa. Pa nambala 1 pali Mere Chilima, amene iyi ndi candidate wabwino kwambiri amene munati muyende naye, ziko lilulutira, anthu asangalala, even ola opposition ena abwera kuti azagwire nanu ntchito. Amene ndiye candidate nambala 1. Iya isi mufuna mutenge wina. Candidate number 2 ndi amatchedwa kuti Daliso Kabambe. Ngati simuyenda ndi Daliso Kabambe, ndiye kuli bwino tiauze awa AMCP amene akuzuza anthuwa apitirire kulilamulira zikoli. Uwu ndi uthenga opanda chigamba, ndipo ondida andide, amene angasangalale asangalale, ndipo Amalawi ambiri ali nane kumbuyo kwanga pa zimene ine ndikunena, especially okhawo amene amakonda dziko. Koma mukangopanga zozikonda ndikunena kuti mufuna mutenge muchipani mwanu momo pa reasons amene sakuziwika bwino, kaya muli ndi fiye yanji, kaya ndikuzikonda, koma for the sake of Malawi muli ndi siku lomaliza mawa ndi pamene inu a Peter Mutharika amene mwakondedwa kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, kota pakana ku Mchinji, limene muti muphule ziko la Malawi kapena simuphula ziko la Malawi. Chonde ndikukupemphani kunena kuti mumvere the voice of reason. Amalawi akulira kwambiri, ndipo mboni ndi inuyo a Peter Mutharika mmene Amalawi akuzunzikira. Do not make any mistake. Don't make any mistake. Muli ndi hours kuchokera pano lero pa 24 kuzafika 12 koko ya usiku. If you cannot decide, it is a do or break. Ndipo Amalawi saza kukhululukirani, Amalawi azakwiya kwambiri, Amalawi saza kukhulupirirani chifukwa mwapanga mistake imene iti atengere kumazunzo kwa 5 years. Vuto ndilonena kuti andale samafuna kuuzidwa chilungamo, kutereko ena kutereko azitukwana, ndipo ndikupempheni kuti ndiye mutukwane kupsa. Ena azinyodogola, ena anditchula mayina, izi ndiye mupangedi. Koma ine ningokuuzani chilungamo kunena kuti musatengeke ndi kutchuka kwanu kuti anthu akukufunani, kapena kuti opinion poll kunena bwanji. Musapange misiteki yoyenda nokha. Komanso ndikupempheni inu a UTM kunena kuti musapange mistake yoyenda nokha. In short tingonena kuti ma opposition parties musapange mistake yoyenda nokha. Pamene mukapereke pepala, it means iniyo mukufuna muende nokha. Koma kwa amene akufuna kuyenda ndi anzache, ndiye kuti pamene Mai Joyce Banda akupita, ndiye kuti ayenda ndiwo. Kapena iye Peter Mutharika ayenda ndi anzache akapereke limozi mapepala. Koma the moment mungopita nokha kuchokera lero Friday, lero Thursday, mawa Friday pa 25, Saturday ndi Sunday, ndi pamene ziko liti lichite decide kunena kuti limene liti lidziwe kunena kuti asogoleri athu amene tili nawo ndozikonda. Asogoleri athu chimene akufuna ndikutchuka. Asogoleri athu sali rede kuti aombole Amalawi. A Peter Mutharika, you are the decider. This is the only hour that you have to make Malawi a better place or not. Ndipo izizi zimene ndikunena uthenga umene kwa amene mmacheza ndi akulu aku DPP.
chonde utenge utenga umene muupitise kunena kuti uja wa misala uja wa chamba uja wosaphunzira uja akuti m'Malawi munomo muli makandidate presidential candidate awiri ma running mate Mere Chilima komanso Daliso Kabambe. Ngati simusankha pamene pa awiriwa muziwe kuti Amalawi ambiri amwalira kuphatikizaso inu nomwenso wa opposition muphedwa chifukwa zisankho izizi simuzawina. Izizi mulisunge date ndi kunena ndi ineyo Boni Kalindo wakwanjeza kunena kuti ngati simupanga the needful Amalawi akwiya koopsa ndipo Amalawi saza kukhululukirani ndipo Amalawi saza pangaso china chilichonse chokumverani chisoni chifukwa ndiye kuti mwachita kuzifuna nokhadala. Tisakule mtima osaganiza za kusogolo zimene simukuziziwa chifukwa miyoyo imene tili nayo iyi anayipanga ni Mulungu. Ndipo inu aujena a UTM mupange moyo umene anapanga Malemu Saulos Chilima. Malemu Saulos Chilimatu anali vice president wa ziko koma analolera kuzichepesa ndikukakhala ndi satanayo ndi cholinga kuti Amalawi amve kukoma. Iniyonso a UTM mupange chimozimozi ngati angakuchiteni approach please musakule mtima ayi pitani mukakhale pa nambala 2 koma izizi zokuti aliyese akhale president zimene zimupeza nazo ana mupeza nazo ziko la Malawi limene anthu aja akukhala movutika kwambiri. Anthu ake akukhala muphati akuona anthu mavuto de anthu akukhala ninjala ana akulephera kuphunzira masalarizi ndi ochepa kwambiri. Zinthu zinadula kuno ku Malawi fetereza kulibe ndipo zonse zimene akukuza ni chakwerazi ndi zonama akuluakulu ndi zonama mundimvesese ineyo. Choncho utenga umene upite kwapita Mutharika kunena kuti musapange mistake yoyenda ndi munthu wa mujipani mwanu. Koma inuyo mutenge ndithu anthu ena akuzipani zina ndipo Malawi munombo tikapanga kafukufuku ndi Mere Chilima ndi Daliso Kabambe chifukwa mukayang'ana Mai Joyce Bandawa siwokulu atu mtima ayi akhoza kulolera kugwira nanu ntchito. Mukamuyang'ana Chihana ndi uja wavomera kale. David Mbewe ndi sanga kale asanga kuleso mtima ndi munthu wopemphera akhoza kubwera kuzagwira nanu ntchito. Koma musakule mtima. The moment mungokula mtima muziwe kuti Amalawi mukuwapha ndipo tidziwa kuchokera panopa pamene Mai Joyce Banda akupita lero kukapereka kungofika somawa 9 o'clock inu mukamakapereka tikaona mukuyenda ndi anthu osiyana kupatula amene ndikukuuzani pano Amalawi tiyambe kuzilira. Ndipo awa MCP ndiye kuti akuwiniratu ndiye kuli bunonso ziko lilingokhala la wanipate tithokozeso Northern Block anthu akumpoto anthu okonda ziko lanu anthu osazikonda mwachita endozi Peter Mutharika. Tithokozeso a JB ku America anachita endozi Peter Mutharika. Ineyonso ngati activist weni amene sinimapanga matha nimangoyima pa chilungamo ineso ndikuchita endozi Peter Mutharika koma with a condition yonena kuti do not make any mistake. Awa ndikulankhula tu panopa nditagwada mama wangati pano titagwada kumupempha Mulungu kunena kuti kumene uliko iwe Peter Mutharika mtima wako ufewese ugwire ntchito ndi anzako usamvere za anthu ena ache amene akuzungulira even olowa nyumba mwako musamvere chifukwa ndiye kuti ngati izi muzipanga kuzakhala kumangidwa kuzakhala kuphedwa anthu kuzakhala anthu kunyongedwa chifukwa anthu amene akonzeka kwambiri. Chonde ndikupempha mawa it is a do or break. Ngati muti muyende nokha muziwe kuti chabwino palibe Amalawi azakhala wokwiya kwambiri. Ndipo date ngati muzayikumbukira kunena kuti kunali wina wa madrama anatuza nkhani yomaliza ndi nkhani ya human trafficking imene ikuchitika kuwenera ku Blantyre pamaso pa polisi pamene anthu ochuluka kwambiri akuberedwa komanso ndikutengedwa ndikukasiyidwa ku Mozambiki atanamizidwa kunena kuti anthu amenewo azipita ku South Africa. Pali racket imene ikuchitika ku mzinda wa Blantyre pawenera pamene madobadoba akumanamiza anthu ngati ali ndi basi yopita ku South Africa. Chikhalieni akufuna kuti wani atengere ndalama zawo
komanso akasiye malo ena agulisidwe. Pali malo awiri amene akupangidwa anthu chipongwe. 1 akuyambira kuno ku Malawi kuyenera kuwatengera anthu ndalama zawo. 2 akumakapanga anthu chipongwe pa area ku Mozambiki komanso pa boda ya malire ya Mozambiki ndi Zimbabwe. Anthu akumanamizidwa akapereka ndalama zawo, ndikutengedwa panopa pa minibasi, ndikulowa nawo pakana ku Mwanza, ndikulowa nawo pakana Mozambiki, ndikukafika kunya ndikuachita dampu. Tikunena pano anthu ambiri azimayi ndi ana akuvutika kwambiri, ali stranded, akugona pansi pa boda ya malire a Mozambiki ndi Zimbabwe. Madobadoba ena okhalanso azimayi ena otu atawanamiza kuti tikudulireni matikiti kuli basi yopita ku South Africa. Chonde abale samalani, kuli anthu amene akupanga human trafficking, ndipo ena akutenga ndi ana omwe, akutenga ndi azimayi, kuwapanga chipongwe mu msewu, kuwatengera ndalama zokuti ati ndalama zazilipira mu msewu, komanso kuwatengera ndalama zokuti adulire matikiti, kuwatengera ndi china chilichonse ndikukachita dampu. Kuachita dampu, minibus imene atengayo atazazisamu anthu 66 pa mpando umodzi. And izizi zikuchitika at the watch of the police. Apolisi akuona pawoyenera anthu akuzunzika, kupita kukadandaula palibe chimene chikuchitika, kupita kukanena kuti apa pakupanga chinyengo palibe chimene chikuchitika. Pali azimayi amene ndiye nawo mayina awo, sindikufuna kutchula dala, akupanga human trafficking, akuzunza Amalawi, akubabera anthu, zuwa likuyaka ndithu kuwabera anthu. Komanso pali wina wache munthu wina amene akumatenga anthu kuchokera pawoyenera ulendo nawo kumakasiya kumene koko ku Mwanza, akumanamiza kunena kuti takupezerani basi ili kumene koko ku Mwanzako, akapita kumene koko anthu aja ndikumathawa. Munthu wina wamfupi kwambiri, wamfupi amakhala pawoyenera pompo, amachedwa zina lache. Hayi, sindikufuna kutchulanso chifukwa ine ndimafuna kuti munthu nsamuchite inja, koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti pawoyenera pakupangika zinthu zonyasa kwambiri, anthu mukuyenera musamale. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.